Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja bicíbbar, 14 tarík Epril 2022. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór ministaror boitók UN Rohingyar genocide. NUG-r mocora Rohingyar genocide. PDF-or hamla, military dazonor moot. Rohingyar activistor boitók, Malaysiar MP Rohingyar zulumor. Saudi Arab Bangladecór mubarak, Pakistanor Prime Ministeror hálot. Amerikar presidentor elan Ukrainor genocide. Indonesiar presidentor elan maiyafuaindor rape-or kanunor hálot. Mises Yanghee Lee-r perecani duniyar military councilor boitókor hálot. Iranor hókumotor modot Bormar decóittar hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladesh Foreign Secretary Mister Masud bin Momen de UN Under Secretary General bála buddí doiya Mises Alice Wermur loiyóne boitókot mocora gorí Arkan State-or bútore 2017 modde military torfóttun genocide goijjé dé yían de 1971 genocide-re duniyai torfóttun mani de elan goijjé dé yíanor fúañti Rohingyar uore genocide goijjé dé íin sóiyi bisar roi faibolla buli muúmikká kucíc gorí mocora gorí zaibo buli yó Bangladesh Foreign Secretary torfóttun hoiyé dé asé. Kingdom of Saudi Arab-or bacá King Salman bin Abdulaziz Al Saud-or Humanitarian Aid Relief Center-or torfóttun Bangladesh Cox's Bazar camp-or modde asé dé Rohingyar family 13,000-or uore foijjonto asé dé ítaralla 2,000-or uore foijjonto hánar packet modot goijjé buli yó hoiyé dé asé. Yían óiye dé BD report. Bormar NUG-r Human Rights Minister Aung Myo Min de Amerikar Ambassador Stephen Rapp de Rohingyar activist de International Vice President Mises Rachel de oinno Bormar aró kessú member ókkol cámil goríyóne Eprilor 14 tarík beinna 9 baze Rohingyar uore genocide Amerikanor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti de Rohingyar uore de oinno minority ókkolor uore Bormar bútore zulum solodde íinoré bon gorí muúmikká Rohingyar genocide-or uore hon torika loi mamlar uore Rohingyar uore bisar faibo yíanor mutallek muúmikká mocora goríyóne Zoom conference-or modde zaibo buli yó NUG-r ministaror torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé NUG-r report. Rohingyar activist Burma Human Rights Network, BRHN-or Mister Muhammad Chowaif de Malaysiar MP United Malay National Organization-or Mister Ahmad loi boitókot mocora gorí Rohingyar uore genocide mara dóra de kún hórabi zulum gorí fara fura di félai de yían international hañsé sábaibolla de ar duniyai torfóttun Rohingyar uore sóiyi torika loi bisar gorí zaibolla de Rohingyar uore ki ki zulum ódde yían international level-or hañsor modde sobutor sáte duniyar agagura zanai faribólla buli boitókot mocora goijjé dé asé. Bangladesh Cox's Bazar Rohingya camp-or modde asé dé íinotte Bácancór diyar modde foóñsai dé Rohingyar hefazotilla muúmikká Bangladecór torfóttun army ókkol di zaibo buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun faisala goijjé dé asé. Cox's Bazar camp-or modde asé dé zeén Hindu farar Rohingya camp-or bútore Rohingya ókkol duk fadde ítaralla muúmikká UN-or torfóttun miliyóne modot gorí zaibo buli yó hoiyé dé asé. Yían óiye dé BD Malay report. Bormar UN-or nomainda Mises Yanghee Lee de Special Advisory Council Myanmar-or daittor hóttun miliyóne bekanuni military ship Min Aung Hlaing loiyóne miliyóne muúmikká Australia, India, Arob decór ambassador ókkolor boitókot mocora gorí ham goríbo hoódde yían becá-becí córmor hotá buli yó Mises Yanghee Lee torfóttun hoiyé dé asé. 2021-ot power hof gorí decóitta maincóre foijjonto bát no diyóna, decór manúicoré mara, fara fura diya, gór fura diya, oinno gura fuain foijjonto bát no di mari félai de héndilla military loiyóna ham gorédde yián gollot rastat zar buliyó Mises Singh Hilir torfóttun hoiyé de asé. Australia, India, Arob decór torfóttun military cif Min Aung Hlaing or uore pabondi laganor zagar modde mili ham gorédde yián decór bútore beca beci luksan aiyé de héndilla ham buliyó hoiyé de asé. UK, Amerika, Kanadar torfóttun Bormar military ore pabondi lagai de héndilla itarar torfóttun pabondi lagon sá buliyó hoiyé. Yián óiye de SSC report. NUG r military council odde PDF loi Borma agagura military council loi lorai mukabela modde military council or torfóttun 100 zonor uore foijjonto moot ói, PDF or torfóttun ancto zonor moot óiye buliyó NUG r torfóttun elan goijjé de. Ére bútore April or 12 tarík lóti cúru gorí 13 taríkor bútore military council ottún hámla goijjé de ére beca beci gór duar de iskul ókkol fura di félaiye de asé. Lorai óiye de zaga inor modde mara háiye de ére Sagaing modde 40 zon, Magway modde 12 zon, Kayani modde 35 zon, Yangon modde 11 zon. PDF or torfóttun beca beci zohóm háiye de endilla de oinno zaga ókkolor uore, public or uore yó hámla goijjé de asé buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Indonesiar bútore maiyafuaindor uore beca beci sexual violence de rape ókkol ói aiyé de inore zoldi rokíbolla Indonesiar parliament or modde kanun uggwá fas goijjé buliyó Indonesiar president Joko Widodo torfóttun hoiyé de asé. Indonesiar bútore maiyafuaindor insani hokuk faibolla de ar maiyafuaindor uore rape de sexual violence in rokíbolla kanun uggwá fas goijjé de ére bútore maiyafuaindor uore biya cádi no gorí rape zulum gorédde óile ar biya gorí bade zamai zulum gorédde óile íbar uore 12 bosóror uore foijjonto ziyólor sazar hókum. Gura maiyafuaindor uore rape goríyona biya cádi goríbolla zur gorédde mamlar uore héndilla moot diba loi 9 bosór ziyól. Indonesiar bútore 2021 or modde 3 lakor uore foijjonto maiyafuaindor uore rape de sexual violence de endilla mamla ókkol asé buliyó hoiyé. Mastor uggwár torfóttu yó 13 zonor uore foijjonto maiyafuaindore rape gorí pregnant or halotor uore banai de inor uore yó sokto kanuni saza dibolla Indonesiar president or torfóttun parliament or modde aros goijjé. Yián óiye de Indonesiar report. US President Joe Biden or torfóttun Ukraine or uore Russiar President Putin e hámla goijjé de yián genocide buliyó Americanor torfóttun hoiyóna, British edde Americanor torfóttun miliyóna mumika Ukraine or uore Russia loi mukabela gorí fare de héndilla torika loi saman edde insaniyotor modot gorí zaibo buliyó duni decor torfóttun biccác gorí hoiyé de asé. American President Joe Biden or torfóttun Ukraine or hefazoti entezamolla buli mumika US dollar 700 uore foijjonto mumika aró beca beci modot gorí zaibo buliyó Americanor torfóttun zoldi elan goríbar asé buliyó hoiyé. Russiar President Putin or torfóttun hámla goijjé de íbar modde Ukraine or cóor Mariupol or modde 20,000 or uore foijjonto Ukraine or decóitta manúic mari félaiye buliyó Ukraine or mayor or torfóttun hoiyé de asé. Ukraine or President Zelensky torfóttun Russia loi mukabela gorí fare de héndilla lorai saman ókkol middle line or uore modot gorí zaibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de Ukraine report. Saudi Arab or dui háramor baca King Salman bin Abdulaziz Al Saud odde Crown Prince Mohammed bin Salman or torfóttun Pakistan or noiya Prime Minister Shehbaz Sharif ore mubarek zanaiyóna Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina torfóttu yó Pakistan noiya Prime Minister ore noiya hókumot boni faijjé de yián modde cúkuriya gán zanaiyóna mumika Pakistan de Bangladesh loi taallukot mozbut rakí duni decor uore mumika ham gorí zaibo buliyó Bangladesh PM or torfóttun hoiyé de asé. Kingdom of Saudi Arab or hókumotor torfóttu yó mumika Pakistan loi taallukot mozbut rakí de kúcir sáñte gorí mumika ham horos mumika gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UNB Arab report. Finlandor Prime Minister Marinor hókumotor torfóttun duniyair modé 11wán decór modé hána fina loi duk fadde maincóre muúmikká euro 26 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibo buliyó Finlandor Foreign Ministry ofisor torfóttun aziya statementor modé elan goijjé dé asé. Modot gorí zaibo dé éçe bútore Borma, Somalia, Kongro oinno aró aza-azi decór modé yó modot goríbar asé buliyó hoiyé. Thiañ íba UN or edde Red Cross or edde EU dhaire diyó na, ar thiañ íba Bormar bútore 3 miliyonor uore foijjonto manúic búka tirécale duk fadde ítarar edde military council e power kop gorí decór bútore zulum gorédde ítarare modot goríbolla de ar thiañ íba direct hókumotor hañsé hátor modé nodibo buliyó Finlandor hókumotor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé Finland report. Arkan Times óiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.